Djaluna tardi, algun persona pasando riba e kaminda di Pavia a tuma nota di un kachó ta atakando un hòmber na su pia. Algun personanan a baha for di nan outo i asta un persona purba dal e kachó ku un palo pa por kita for di e pia di e hòmber. Polis a presentá di biaha i bai na e kas pa atendé ku e doño debidamente. Ambulans tambe a presentá i aki paramédiko a brinda asistensia médiko na e hòmber di edat. I djaluna tardi, polis di Oranjestad pasando den kayanan di Tarabana a tuma nota di huma saliendo for di un kas na Triangelstraat. Mesora e ofisialnan a tira un bista i a konstatá ku e kas ta na kandela debí ku basta huma ta saliendo for di paden. Segun e informashonnan, un mucha speshal a hunga ku kandela i a kousa kandela den e kushina di e kas. Bomberonan a presentá di biaha i a drenta akshon i kombatí tòg e parti di kandela ku a resta den e kushina. Elmar tambe a presentá pa kòrta koriente di biaha i personal di Slachtofferhulp tambe a presentá i a tuma dato pa yuda e famia. I djaluna den oranan di anochi, riba kaminda di Shiribana, Paradera, a keda registrá un aksidente entre dos outo pa falta di no duna preferensia. Di bia polis a presentá i a topa ku un outo Ford meimei kaminda kibrá i un Suzuki Swift pegá den un kurá di kas. A konstatá ku e Ford a ta bayendo ariba i a topa ku e shòfer di e Swift ku a lora den su banda bai zùit. Debí na e sla banda drechi di e Swift a pone ku polis a pidi brandweer pa mira e situashon. Ambulans tambe a presentá pa atendé ku e hòmber heridá, pero debí ku e impakto ta ta mínimo, e shofùr a logra sali. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia.